responsable dans le rayon saucisse, il y en a une qui se bizarre. Ouais, venez pas, tout est annulé en fait, c'est bon, tout va bien. En fait ça. Hein? En fait ça. Bah, j'ai trouvé le monsieur rayon saucisse là. Hein? Bonjour, je peux vous... Il t'a montré ça? Elle m'a montré ça. Bon monsieur, vous allez venir avec moi? Hein? On va vous faire sortir du magasin, vous venez avec moi s'il vous plaît? On ramène l'individu bizarre rayon saucisse, on l'amène au poste de contrôle. Ah monsieur, s'il vous plaît, s'il vous plaît.